Дороволорын сахасыр информационны береке ағы саңар часты аты харытын сағалыр студия Алексей Смолкулы Либин. Бағына бейіне беріп еттен қолдастыр. Бүті әйтінәрінен Россияға COVID-19 вирустан 232 олықтан тұраты. Онтон сағасыргар өсі әбі бір кей алдыңы ұлды бұта білінді. Қытай Народной Республикадыттан 3 мөлі медицинске сирай маскаты бүгін жоқызға кәлі. Қотығылу үлінгі Федеральный университет педагогический институтын бұйыл бітерер ұстыджанлар бүгін дипломна үлелерін барылан тұптары болжақтарын жеттен көміске әтілер. Осколаларға мәуерек салғанан бара тұрар, бүгінгін әуереті қайдақ бара тұрарын Нүргені Горова кәтен көрді. Сағат сергара аң бастықытын еқапыт алын тұғаныықта жекерген үз сағығардері олырғар әбі төлөбірі ұлар болды. Кейін ұған сұбыт бәтерәнлер ғанан елдарғаны бүлейді әмәт әлі мақтал сұрықтағы өйдөбінді бәліға бүлілу ғатиді. Бүтәкі хетінәрінен Россияға COVID-19 вирусынан сұққа егер үстінші 404 ағас кейі сұтылынна. Оның ағуын 4 регионға барыта хүрбәтті түнші 930 ағас кейі коронавирусынан өрінді. Екі түнші 304 кейі үтерді оңна қомайы оқиын дойдуға жаңырыттан 232 кейі олықтан туырады. Бұ рекордына көрдіруден бәлетілдер. Бұ маңыз қоғанлардан айдары сәбергіқтәтін үріні боқсор оперативный штаф мәкеледі. Россия президенті Владимир Путин коронавирустары оқсығыр медицина үліхеттергер көрілібіт әбейт әлібірттен үндіфылттан басқолуырға дейін правительства сұрдықтата. Сантабын бүйнена дөді салайшытын бұғатчы жағалынан медицина үліхеттергер хүлбе 5 түнчаттан сағалан 100 түнча солқобай ғаттия қарчыннан өйбіл көрілібіті. Мною были названы цифры соответствующие. 80 тысяч рублей – это дополнительные выплаты за работу с больными коронавирусом для медицинского персонала, для врачей. 80 тысяч рублей, 50 тысяч рублей, 25 тысяч рублей. В соответствии с действующим законом они должны облагаться налогом на доходы физических лиц. Но цифры были названы абсолютные, и нужно, чтобы люди получили их, что называется, на руки чистыми. Для этого нужно внести изменения соответствующие в нормативно-правовую базу. Я прошу вас это сделать. Онтон саха сергаре мне бир кие алданыл жибута билинне. Бутуғынан Ильдар Ханайсен Николаев Сарсевданы брифинге этте. Онын республикаға сыстыганна вируғынан 36 кие қаптарда 15 кие үтерді хүлбе бир кие әмтәнине ағалар. Білінгі тұрғынан опсай COVID-19 вируғы бұларға аналла бир тіңінші анализ тұттылар. Бүгін мән қаласылығын майы бөлігер тестовай режимге лаборатория арайдылар. Сарсын алданға үлелі тектері. Хочу сказать, что для того, чтобы проводить лечение на высоком уровне, у нас вот больные и из Горного УЛУСа двое, и из Вилюйского УЛУСа сейчас доставлены и проходят лечение у нас здесь, в городе Якутске. Состояние всех больных, оно в целом стабильное, кроме одной вот женщины, которая у нас по Якутску была выявлена. Здесь состояние средней тяжести, но врачи держат ситуацию под контролем. Были и подключения аппарата искусственной вентиляции легких, но и проводятся постоянные телеконсультации с московскими ведущими институтами по дальнейшему ведению лечения. Қытай Народной Республикадыттан 3 мөлуен медицинске сирай маскаты бүгін жоқызғайға кәлі. Бүйнені республика правительствата Хейлунзян провинциядыттан 5 мөлуен масканы сақа астабыт болағанна қайуе бастығы партияны ұттылар. Сирай маскаларын бастығы қочарат медицинілі әттерігер Роспотребнадзор онына полиция сатурниктарға тарғатықтыра. Иккіз партия сатурға мененіме кәлектәк. Құтыл ұстарға тағағы тердігі бұғатчы үлелігер кампаниялар пандемияннан сылтан ұстық балығыняға кербіттерінен республика правительствата өйбіл болуға. Оның тағынан федеральны көме әмен адатын тоғылатылар, ол күрді күн бүгін олығы жағы бір кәлім тәрісей сүрін тәрілтелер іспехектерігер кампаниялары келілерін индикетін бұ тәрілтелер чәпчетілі кредиттері оны инвестиция проекттерігі ғыздарсылыттан мәктелі қойобілдері лаларғар судырғы болу ден білетәділер. Қотығылу үлінгі Федеральный университет педагогический институтын бұйыл бітері ұстыджанлар бүгін дипломна үлелерін барылан тұптары болжақтарын жеттен көміскәділер.
Институт салаячылар билетейлерінен төхеді студионнар дегалор бұттары неген үйерақ сен бір ұтылдар. Дистанционна тұттары негеттон әтті магистран, 315 бакалавыр, онна төт аспиран аста. Салғы диплом көміскәнін экзаменлері тұту қайда бұлақтық барықтағын бәлемнелдер, оны сәргі волонтерді сылжар студионнары иделерін практика аспыттарын күрдік ағықтыра. Вера Салганам Баратурар, Министерство детинен Оскола программатын бери үсниманнан итылдар. Интернет сибәхі соқ нелектерге олар Осколаға кәлін үйренелдар. Ол Вера Кығытын Опсай Ақсанын ұлаққа 2 бірғыңы тәңгәр. Бүгінгі Вереті қайдақ Баратурарын Милгияны Егорова кәпсер. Намылуғығар интернет сетіме суық, онна ағайы қоғылуақ тәйтші сытырны хелектерге осқуыла ана арылан тұрар. Қолыбұр намыңа 5 осқуылаға, арбыңға, фрунзаға, көбекінгі, ескіраға салбанға очына үйрақ ұтылдыр. Сүрін уроктары 30 минуте, онтон изо, черчене, технология, физкультура уроктары дистанционы неманан бараллар. Білген осқуылар дінен бейінекі өрін әчілі Бүгінгі күнге Министерство тетінен осқолалар үсніманан үләлгіл ролылар, жеттен олата, үйірі ханыңғы немаларын туханан, субу тұтан олырын үйірі, ұчуытала суық компьютері суатавы төліпіні туханан, онына үхі снима осқолаға бәйдер тиен урок қылыру. Бұл мұсыстар ортадыттанды, жүйбәсі түпілмеріктенді, бұл ошын системаға бұты, бұл доступны осқолар бұт. Ағаз осқола, ол үйреға сағылық тұрадер кетай бет. Тұрын білген бұл үш осқола бұд, үрақытар осқолар бұд, бұл санитарный норманы әппетті әңгі үлі қоғатын әтендар білген ошын үлі еделдар. Құлығыра бір класқа муникеттен әлбақ оғы кере оқтақ дейін, қаз бүлді оғы дистанцияны тұту оқтақтар дейін, переменаларын класы егер атарап құдықына оңытты бұд переменалар арас-арас беремелерге тұйықтақтар дейін. Осқолыға бүйінтір әлбақ оғы кере оқтақ дейін. Офлайн урок нематын Покровская скулатығар алын сүйек кластарға қота туханалдар әбет. Қаңылы сұлғығар опсая сүйірбе 2 скула онлайн, 10 сәтті скула офлайн үйрағы ұйдар. И первая часть, там, где вы будете сначала делать решение, а во второй части вы будете делать практически, когда исходя из вашего решения. Уважаемые родители и детки, я очень жду ваших работ, которые вы мне постараетесь переслать в течение 30 минут. Үйрақчыла салғанан барар, білден тұрар сүрін бұлғымта экзамена кластыр ғуырылар. Онтан экономика үрдік өскуалытын института ұппычын чейті көрдір бүтінен саға сірі техническе қатшылыда Россияға самай үрдігіне білетен біт. Нүргені Егорова, нам орта қалыма қаңылас Джокускай. Екапталынылықта жекергеттерге үс ағырдері оғылақ боллақтырына мұсыстары итан сағылан үйін айы 5-ти түгінші ұлықтарын сөбден бұхарыныға республикаға аң бастығытын чүрапчыл ұғығар олар ұл туған арқықтанна. Олы бәтер әдер ұл еті қандыдағаны бар баққа жетігер олар онары интернет нөңі мұсыстар 9 күнігер сайбылығыне түхер біті ағайы құнық егер үйеретілен баран мәкте сұрып түсті. Манна бірі тоғылан мәлетебін, өскөтін жекергенге саңа оғы күн селін көрдері ие қапыталын сертификаты зақсының тұта бігергенер. Онын сертификаты үліге тұппаққа дасылдан төлөбірі туғаны қашы. Мен зайы білейін еуін мұсыстар 90 күнігер үйпітім. Олы бітер бәғі әе мұсыстар 15 күнігер әді бірейіне кәл біте. Манны кеме бұйырақан кеме алыс надалақ. Бүйгірді қалбақ оғылақ елға. Дойды президенті 209 нөмірдәк бұйыл мұсыстар әтті күнігер ұлынылығыт ұрағыр оғылығырын декерген ине сертификатта инелерге үс үйгі мұсыстарға үмігер ұнына бәс үйгір үс састарға дері оғылақ инелерге әбі 5-ті түйінші үйгі түлебір оңғылыр болды. Білінгі тұрғыдан бейі ұлыспыт үдінден сүйіс жөндіңші сайымлығыне кейін бірбекенін оның бұхары ұлынылда ұлдар. Сайымлығынылары 2 түйінші сүйтбес ұл, 6-ні бастығы күнердері бірекқа сөп. Сайымлығынылары бос ұслуға порталын, әбетер пенсионный фонда сайтын үңі бірекқа.
Жокускайда Преображенский кафедральный собор Пасха Браганиган онлайн итыга. Олкурду күн бүгін кин коракка коронавирус тарганитын боқсарын еттен массовой Браганиктар бабылдан тұралар. Онан сибастан православный итыга ячилер Пасха Браганиган Якутия Хюрбетет каналының мусустару анағыз күнер кеге 11 частан түйін 2 часка дере. Көріктерін сөп. Вы, оставаясь дома, смотря телевизор, слушая эти благодатные звуки, тоже будьте приобщены к пасхальной радости, к пасхальному празднику. Пожалуйста, оставайтесь дома. Это исключительная Пасха, особенная. Оставайтесь дома, совершайте молитву домашнюю и смотрите пасхальное богослужение на канале Якутия-24. Билюлугар күн бүгін ағадой десеретінке мегер тылгөл әләбет күйін ұхан сүгіт сүйіс ағу 15 бәтерән бар. Оныға бәтеренлер олар ұсылу бейлерін тұпсары болғымта істің сыған сылыр кетчанынар. Екетенче 15 сылтан бәттақ тыл бәтеренлергер толыру қатшылыла жерлер тұтылылан. Үліға келбеттері 16 бәтерән номно саңы квартирға күлігін тұтан олар. Онтан бүгін Илдархан үбілейді әметәлі мақтал сұрықта үйдөбінлік бәліға бүлігілуғар кейді өпсе үйбе бірін әлеткеттік сәрілінді. Онтан әғардәне бүлігі қоратығар бір бастығынан 9-13 санстақ ұтық кір жағасы Матриона Федорова ұлыз бағалғыттан тұтты. Во августе сахота на осетер биттере. Он там был, он август вонно кай бахванжи октан, август хаяти хасаяс кнарда он октан сордона мен утан сордона чукуру. Он там вончалага дахбиттан ост мостар биттере. Чо хорд хоккуюле та бахарле куру. Бухвара кекире мана салган станция тигар. О сүй бече хал тан тахсуле лабитем бол. Рвошей табитман. Үшвей падарақ бұғал бұттар жемарғы мақтан ұлыған бағығы қағандаманды үшвей падарақ білімді тұтау көрелік күндесі. Сұнтар ұлығар 2 сәрі бәтеріне, 1 сәрі оқдабата 205 тұл бәтеріне, 417 сәрі кәмінағы оғылар, 610 сәрі тұлайықтыр бағылар. Ағы бағылық бүкінлерге кенлерге ғылжыттан күйі 715 сылынан әғірділері терті. Салғы Сұнтарда корреспондент Мария Кабелянова. Варвара Федорова сунтар нелегиттен төрттәқ сәрі оқдауыта ұғыттағы ұлық сөйбіта ұратта. Бұйыл кенеяқа аға бағылық Анатолий Григорьев бәйтінен керен келен күйі 715 сылынан ғырдәлі әбіті ұлақан өрі болла. Күнді өрі өнім ұлы ұмылақтағы өлі әттері тақсы көжеттен наға өттім. Оғанна ұлтты бұқывары әйелің дұру Сол сабылы әнне ұлыз балыға өріс бәтірі әттөр олырыр сәрі бәтірі әнігер, сәрі оқдау болырғыр, жәлерінен сылжын дойды президентін, сақабыт сірін Илдарханын, оны ұлыз атыттан әғаддәлерін, пәләқтерін тұттартан жолылыр. Опция 6 миллион көрдіңіз ұлыз бюджеттен. Ол күрдік қолуыр әрі бәтірәндерігер 15 түхінші, әрі оқдау болырғыр 15 түхінші, ағылыра үлбіт тұлайықтарға. Он тихенче, так он тиханан хели оларугар үстү тихенче. Салгы сияга сери бетеренигер Прокопий Степанов катиен келдибит. Тогон агыс саста кыржагыс беркелорор. Элбахта хамсанабын, доробиявын көрүнөбин, же тахана улага көмө болон эппин симинер чебинден үөрө көтө көрүштү. Бөгі бәр болдағына, хебелінгі тұрғынан болдағына, бедірілік мұстыранын талан бәлін, наңа әмін күргіттірім, онды келдірілдер. Одақы ғығы біремеға, әбіхәтінді Дем тахмылдықтарын әңіндерін дәлбөкі жүтәлейбін. Сияға 2 сәрі оқдау болыры олыр-олыр. Қас бейділері бұ ұры ұтымынан әтәңгер болуққа, көйбі күнін ұруйды оққа ден саналақ көрсөлілер. Даллақ болын, олақ құтығар, үліға түйер даллақ болын. Үлілі қам, неғыттен бен сия бар ұққа түйер дұлы. Бары жолы құрғыны бұ ұрыны көтті ұтастан бәрі тәңге болу аққа дейін. Үтік маңы жұммыт әтәңгі болың. Күйі 715 сылынан әғарды. Мария Кабелян, Ярослав Филиппов, Сахатил Ивента, Сунтар. Манам бүгінгі соның түміктейбін, онтан сақалы тұллақ информационы соныңдары күн ақсын кеяғы саңар часқа оны күнігін Илдархан Республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан тағартын көрір бүтін ұмнымаң. Жағыт ер олырың, чәген чәбдік болың, көрсеқа жерек.